ka duh dan ti si loin Bawipan ṭha a ti dan dan ti vivo khi thlarau a phuang a duh i, crusade ah cun maw, pulpit tlunah a tam bik pathum tlun to ka duh a. Crusade pulpit tlun kan to ve le kan mai lam vial ho. Aizawl kan zavah la pahnih kan si to le thungai khan program an tuah, Vanapa Hall ah. Billy Graham program pawl zavah la khi YouTube ah zoh thei tu. Khinah khin zavah la an to lo lo lo. Thlacam deuh vit an rai kha si thu an ngai lo li. Kan i crusade a dang kan tel tam tuk. Program dang a tam thei tuk. Nanmah lawng ka lo ti lo, kan ram hrim hi ti kan ti. Hi kan thin deuh vivo ṭul. A thu rau hi tam deuh kan ngai ngah dingah, hla rau hi tam deuh. Cule mizapi hlasak le zapi thlacam a mal tuk thung. Himi tam deuh in, tam deuh in, hla duh tawk singkar pawl thungai tam in an hruai. Kei sermon tuk si maw ka ti, nuam ka ti tuk, ka nun in thang. Mah lawngte a hruaitu kan le bai hat lo. An si lo. An ti cu an kai. Zawn luai tuk awk ka ti deuh. A hla hruaitu kan nun rau ni sak ding. Sing tuah dang in bai hat lo em em. Ken mi na ṭhia dawh dang. Kan hruai ti dan, kan hruai si lo. Mipi hmaiah kan dong zau men si. Thungai thlak, thungai thlak in. Singapore i kong hi church kan hung khawm khi, asilole India, Bangalore lam biakinn hrekkhat mitthli tlak kuah kan run hruai, an hla ding hi bai hat nek nek in thla an cam an rak so cia. Ziah na so. Khi lam tung tung pong pong pong. Si lo, kham si lo, kham si lo. Pong pong pong. Ai sang tuk kan ti ve la. Kan pai lo tuk. Mi a tham thei lo, kanmah hman tham ni ta lo. Cule, tu LCF dinhmun lawng ka ti si lo. Himi hi Thuthang ṭha tel thotho ko ve hi. Ziah so mi bul biakinn tum tuk khal i darang an hmang thluh ko kan i nakin tam an hmang. Hi phunphun an hmang ve lai. Ziah so kan i bul hna set tuk. Ziah so tun le LCF lawng ka ti lo kho. Upa ram lut hai sala ti rori um ṭul kho. Darang an von vuak tla cu keimah si lo, suak vuak ti ding. Nan i dim deuh lai, khami in rawih hmaisak ṭum ih zarhpi zing hak liang te phuai pawl in a sak sak. E khai, ka thlarau zam lo. Darang bang bang a ti, ka par. Ngiau a ti, mi ka run rit cu ai, ka na zang te til. Khat la, ka awn mawi si lo lo pi, awn hnok si. Awn mawi ding. Taya ta phia me. Tu ta sung yan ta na cang cu. Dok, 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 dok. Sa ko se thoi ko. Mino pawl ṭha ten zir ve tu. Atu le Kawhhran upa na ziat ti tin maw? Culo cun maw? Hitawk i mal tete ti nan ti khawm nan von zir ve, nan thiam deuh tikah a pa kha nan va um ve ti saza nan a va si ve lai cu hitawk a ta malte thiam zik. A lim lim kha umnak khua cun ṭhen awknak thu si tikah kan music ngai thuphan lo rak deuh deuh. Curuangah khawm caan i music awn mawi deuh deuh thungai kha an um ti. Tu cu tawkfang lei lamah phel rui ti lo na rui. Tawkfang lei tawk khawn peng bang ti lamah tlan zual a sa. Ziangtin si maw? Music nan thiam deuh deuh pam. Nan hni ka lo ngawi. Mi lo ai si la cu phan tak ko si. Kan awn mawi hi, hi tawk lawng si lo. A si thawk kan ram hi. Jesuh mi ram bul tuṭhimnak ah Bangalore kan hung khawm biakinn pakhat tla cu 500 kan khawm. Daram an tum thluh za ten awn mawi tumtu hi maw? Tam tak an si. Pakhat hman hnok lo a suah ding zawn an hung suak thluh. Hla kan von tun khan le van nan sai lo ma, a music hi ngai lo. A aw a fiang rual a theih lo ding um nawn, um lo lo. Kan i cu hla cu kan hi la hi la liau, liau, liau. Tu kan ziam deuh fang lo kho. Kan zir khawm a ṭul. Tu Mizo pawl la nan sak. Tuan ngai le va khawm tel hiar ding tlak khomi a suai cu. Kan i tlai ka lut rang tuk pang tlem ṭheh hlan ah a tlung kho. Lut tlem ce lut lut.